Sadéra, sadéra kang kalima jarakan sira muang kuda kapirasan. Bodoh Nyai, Nyai sisian ibu para sami. Yén Wah, kula niang sinuhun mijil puingan nika, mijil puingan nika. Yang penting bagus. Bagus ya, Bang. Dasarnya gitu. Tuh, Ida Dané, Ida Dané sareng sami. Titiang puniki mawasta I Peluluk. Nyak adané titiang Ki Adung. Titiang mata dikit dulu kan tiang engkis pula to. Halo. Tiang wénten iriki ring padusunan. Cek matimpal talang sangit lalasan ané tiang timpal ya. Cek wala liang ané tiang dasar. Ica rereh liang jaba riki mangkin. Wénten jero bendésa ngicén galah, malekan-lekan riki to. Kénkén kadén, kénkén ramé-ramé riki mapadané. Kena tilar di pecalang ya, kénkén. Aduh, mangkin dados ngaku kan jero ngaku belum. Ya, berarti singkat tuh, asal dia kata damé jero ngaku kula kan tiga. Ada yang lama pakai dokter. Ini ratu, kamu yang mau tuh, kamu ini, aku berkali-kali dulu, ini, ini, ini. Lo, mai lo. Bilin, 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 alih pasangané, alih pasangané, naik kayak perasaan, kayak perasaan, ada. Aduh, kene amin nih. Ini bangko lagi aku beli lagi. Kedakol to. Kedakol dulu, kedakol. Ada ulas pulang sini. Aduh. Ini cara dia aja. Eh, ini. Cek tiang udah beli gaé, aduh. Ngitung lagi gini bumi, jadi ada kerupuk sama sakit, sanja mati, peteng hidup, ini mau jaga. Eh, lo. Ngujang beli membahas jit, ini tawang. Jangan salahkan nih para lelaki. Memegang, memandang jit iluh, yang ada betul iluh. Ngelah objek jit selalu merangsang, kéngkén sama kita nyolek. Aduh. Eh, Li. Wamadalan sira pitukuh madan adinda. Semoga risat Sang Hyang Baskara Dipati Wong Wijaya yati swabawan sira. Pitukuh macan gading mahiyu nangwangun karya utama. Lamakane sida jaya wijaya rapilanduh ikanang panutan. Pranajata bani mangke titiang petak akhir yakin akan. Praning wenten sane pacang ampura titiang. Inggih kang kawentenan watu panjang kerukuh. Penyah latih kejamah, kamu oleh itu nikale para tata kali kepanjang. Yen nenten kadi mangkin, suwida wiyati pitukuh panjang aturang darma tetulung, bagi keberasa, berasa panjang diri. Utuh, Kyai panjang. Yen suba keto isin atur saya Sang Kalika Maya. Yes. Nyai ajak lima sisian Nyai Kalika Maya. Dong nyai nyaning umur ngusak asek nyekjek nyamah ngranang aruh-aruh di pedesaan pedusunan wakil. Itu wong nyai bukit jadi. Tembungakena, tembungakena kawisesan nyai tekening kawisesan wakene. Rebut, rebut niki macam katuan. Sawang ade. Rama si kanang yuda. Yes. Nyai. Mulai itu dulu. Ini yang kawisesan nyai ini matepung. Matepung yuda kelarangan yang macam sekarang. Pitukuh macan gading. Suakan ibane suba sinah, iba jelema tusing bani lawan wati. Munyin ibane kedelan iba apang ngenah aen, wirosa, perwira nyang awak. Ibane. Buku dari tambi. Tembungakena kawisesan, ajak wake, ikali kemana sisian Dewi Durga. Saksana. Amonto, amonto ka kawisesan. Nah, ini panugrahan Sang Hyang Durga Bhairawi. Antos penadian waki Kalika Maya. Swaksana mati-matan Kalika Maya murti tadi mati. Aduh, Nuna Surya. Nuna Surya pisan, Dewa. Dewa Sang. Menawi sangkaning kawisésan déwané prasida dekdek santa, santa kadi mangkin déwék. I Dukuh Macan Cantik. Nanti para tuan ini Sang Kalika Maya. Utuh, utuh. Apa, apa Dukuh Macan Cantik? Apa ané ngawinang bapa buka jani nemu sengkala mék-mékan lampus déwék bapa? Tusing jadé. Sawiréh bapa nglarang yadnya tusing madasar ban pelutug yadnya. Yadnya rajasika ané kalarang bapa, to ané ngawinang bapa nemu baya. Bapa Dukuh. Bapa Dukuh suba madan magelar Dwi Jati. Dwi Jati ngaran sang nglarang ané madan sastra paraga. Ané ngawinang ujar aluh, ujar apregas, ujar pisulukan tekané ujar media, sing dadi laksanayang bapa. Sabuina, unarin ngenten isin kuwi. Ingetang gue nak isin bapa. Bapa patut buka wéwéh mapuji. Iya, berkorban. Oh, dasar bapa berdarah. Inah, bapa sini gugur. Kuarah-kuarah itu. Déwa Sang Kalika Maya. Yén kadi asapunika iwang ya kemarin. Yén suba kéto, sida, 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 Wali buat itu waktu dulu. Kemarin waktu. Ulun di Bali dulu. Rayang yang ada jaga itu. Sisa keluarga sisa ngatus belum dapat itu. Mugi rahayu. Sarwa prani ingkang karah meditasi dari gereja.